Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja report agottú hoi félai, te video bile ziín sobut asé, Hezbollah torfóttu zobordos zulum gunari goijjé Israelor. Ibá video só aró endilla hamla goijjé de video só ahérottú daháiye onora sobut só, te agottú report gín sai félai aijja. Onora só, breaking news, Israelor torfóttu hamla goijjé de ancto zon lóti civilian mara giyé, ziínor bútore maiyafuain ar morotfuain dunítai, dunígin asé. Maiyafuain o morotfuain o, ki gorá giyé, maiyafuain o morotfuain mara giyé. Ar endilla beca beci manúic gáyel ó asé. Onora só hamla goijjé de ziyán Duha hoiyóre ekkán zaga asé, yían Lebnanor. Yíanor mazé hamla goijjé, sóore, aijja sóore uore hamla goijjé. Hamla onora video só yían hontor kuthar ekkán hamla goijjé. Ar hamla gorónor zoriya endilla zobordos luksán óiye, ar manúic ó ancto zon mara giyé, ar maiyafuain o morotfuain só. Ar beca beci manúic gáyel óiye hoiyóre health ministry zibá asé, health ministry torfóttu hoiyé officially. Te bái só, Hezbollah torfóttu direct hamla goijjé de hoçé hoiyé, Tel Aviv ziyán asé, yíanor mazé ballistic missile ore hamla goijjé. Te beci zobordos hamla goijjé. Yar age goijjé, ehón hamla gorát asé, alhamdulillah. Te aijja report mutabek aijja Hezbollah torfóttu ballistic missile hoiyé de beci hotornak ín loiyóre, te direct Tel Aviv ziyán asé, yían target goríyore hamla goijjé hoiyóre Hezbollah torfóttun hoiyé. Te bái, ekkán beci sobse dhoóñr sintar hóbor óilde onora só, Gaza City ziyán asé Palestinor, Gaza City mazé 2000 lóti manúic mara giyé, 2000 lóti manúic mara giyé, 2000 lóti manúic mara giyé. Ziyán Gaza, Northern Gaza asé, sirif Northern Gaza ziyán asé, yíanor mazé 2000 lóti manúic mara giyé, sirif, sirif tu sirif 38 dinor bútore. Sirif 38 dinor bútore sirif Northern Gaza, Gazare tin borat gorí ek borat ziyán oçáttú hañsat onora dekór. Yíanor mazé hodún manúic mara giyé de ze, 2000 civilian mara giyé 38 dinor bútore, sirif 38 dinor bútore 2000 civilian mara giyé Gazar, ei Northern Gaza ziyán asé, yíanor mazé bái, onora to hoi faro zaga yíanor mazé hána fina ekdom bondó gorí di félaiye, sairó dhákottú zai military giri dóijje, Gazare borat gorí félaiye. To bái, onora só Israelor ziyán asóli moksud asé, yían sabet óiye. Israel asól moksud óilde, Israelor plan óilde, ziyán army asé, ítarar plan óilde Gazar mazé 2025 fura foijjonto, onora to 2025 cúru óibo de sar mottú, kintu 2025 uddá fura foijjonto Gazar mazé ki goríbolla bóliyore, tákibolla bóliyore, yían óilde Israelor plan, yían óilde muúntu samne aiccé. Haaretz hoiyóre ze uggwá Israelor dhoóñr news channel asé, íbar torfóttu dawa goijjé. Toi ílla ehóno foijjonto Israelor torfóttu ílla dhoóñr dhoóñr zaga, area ókkol ílla giya gorí félai de asé, mani kobza gorí félai de asé, dhoóñr dhoóñr elaka elaka Gazar mazé. Ehón Gazar mazé Israelor military ókkolor plan óilde furu saf 2025 fura foijjonto Gazar bútore tákibolla, mani Palestinor manúicore ílla genocide gorí gorí mari félaibolla bóli, furai félaibolla bóli, Hamasore furai félaibolla bóli hoiyóre, etodin foijjonto tákibolla bóli Gazar bútore, yían óilde Israelor military plan ailla sabet óiye de. To bái, to lamba gorí onora zibá lombor dekó ziya, lombor ibá kiyór lombor hoi faro né ze añárar dhoil. Ílla añárar dhoil, gura gara fuain ókkol ze 15 bosór, 20 bosór asé, ílla gura fuain. 3000 lóti Lebnanor gura fuain ehón Siriyar mazé farai giyé de sirif Israelor hamlar zoriya. Ehón Lebnanor mazé cánti no faiyóre, táki no fariyóre, añárar dhoil gorí hijrot goríyore, ehón refugee boniyóre hoçé giyé bái, 30,000 lóti fuain, góror maa bafor hotá hoódde no, sirif fuaindór. 30,000 lóti fuain ehón faraiyóre hoçé giyé bái, Siriyat giyé. Kiyór zoriya? Israelor hamlat cánti no fonor zoriya ehón endilla añára zendilla hijrot goijjí, endilla hijrot goríyore hoçé giyé, Siriyat giyé. Ei 30,000 fuain, Lebnanor fuain ókkol ehón Siriyar mazé giyé. Tobe hailla report mutabek 440 din óiye ehón Palestinor uore hamla gorédde, 7 October lóti aijja hísab goillé, giyé de hailla hísab goillé. Te er bútore só bái 43,712 zon manúic mari félaiye officially. Ba 1,32,058 zon lóti manúic injure goijjé 7 October lóti hailla foijjonto. Hailla foijjonto edún manúic ki gorá giyé, luksan gorá giyé. Ar ere hottú só endilla bout bout manúic injure, dhaktor ókkol endilla medical or, dhaktor ókkol mari félai diya asé. Ailla mosjid ókkol dhoóñr dhoóñr endilla borat de félai de asé, hom manúcor ín di de onoráre. Health Ministry report mutabek official. Te ibá, ibá Israeli military, onorá dekó de ibá yó, ibá yó. Bekkún Israeli military. Kintu ítarar ham asóle onorá só, uggwá Folostinor manúcore ítara loiyóre keéngorí moza gorér só. Uggwá Folostinor no Gazzar manúic kidnap gorí loizar goi, loizar goi, tará aró sóbi mari ar Instagramot, Facebookot ma share gorér. Kintu Facebook de Instagrame iínoré delete no gorér. Ehón onorá só ekkán comment gorí só, Folostinore support gorí onorá comment yíanolla buli Facebookot ma warning nait fare, kintu iín bekkín Facebooke sai táke. Dhákottu só manúic ókkolore muk bañdí bañdí, e muk bañdí bañdí ziín kidnap gorér manúic ókkolore, kidnap gorér de gorér, iín sóbi ókkol amottu dháler. Instagramor mazé, X, Twitteror mazé, endilla hár zagar mazé. Kintu iínor babote kissú no gorér. Honó karwai no gorér. Internet ziín dhoóñr dhoóñr boro boro YouTube channel asé, YouTube or manager ókkol, mane YouTube or karwai, kanunor hélaf Israele gorí fare, Facebook or kanunor hélaf gorí fare, Instagram zibá asé íbar kanunor hélaf, Twitter or kanunor hélaf bekkín gorí fare Israelor gune. Kintu ziín Folostinor support or mazé uggwá manúic comment goillé de íbaré warning dibo Facebook ottú. Yían óilde Facebook or de mane ziín asé Arab, ziín illa dhoóñr dhoóñr dec ókkol Amerikar policy r uore soler de. Tará óilde social media r manúic, tará social media r ham no, politics or ham gorí boi táke. Social media r ham, social media ittu gora foribó, social media r ham, tará politics gorí boi táke. Toi ibá Israelottu luksan óiye de biri biri aigiyé, onorá só, ek cót lóti Israelor selling mara giyé Hizbullar hamlar mazé. 1000 lóti óre injure óiye, endilla théng gari 43 lóti báñgi félaiye, endilla iín hodin bulldozer ziín gór tor báñgi félai, endilla ar endilla ziín gari ode hamla gorá asé, endilla sairgán abade endilla gari diyan, ba endilla artillery asé de, endilla artillery sóuwan, ba ar endilla zobordos military to 1000 lóti ar endilla injure óiye de 1000, mara giyé 100 Hizbullar hamla goijjé, ammá Dimash inor bútore Hizbullar Israelor hamla goijjé, iín luksan goijjé, inor video Hizbullar torfóttu jari goijjé. Eben aró beci asé, drone tron félai de inor asé, ede report dina video no de, set ma video no de, report mazé borabor bekkín di. Eben ede gonora man nere tekke dekko de óile beci uggwá himmot ola Yahudi. Be kiyólla nitting hoile ibá óilde uggwá missile, Hizbullar torfóttu hamla goijjé de missile or abas faiyé de. Missile or abas faiyé de no, siren or abas faiyé de abas. Missile aiyé de dhakottu endilla uttú zadde abas faiyé de. Bái neri giyé de endilla himmot ola manúic duniyait manat. Tar kitar gaar mazé ar missile foror gan gorí neri giyé de. Endilla foñsa ku, endilla himmot sára ku maiya sóol ikkune. Zibonor mazé musolman ókkole ziti no faribó, yián to 100% sure. Dorpok hondilla sóna. Tolla ítarattú uggwá añí onorár video de 100 military mara giyé hál. Ítaralla buli bout beci. Kiyólla zune moitto no sár bái, yián unolla buli beci. Mora hoó de yián. Zune mora dhora, ítaralla buli mora hoó de yián dhor. Tolla homodde dikkán bái, ítare hondilla gorí neri táikte. Missile ítar gaat uzu aito buli, ítar gaat dhakottu zaito asóle missile ibá. Íte sáf gorí mori zaito. Zare lumma missile gaat, ítar gaat fora no foitto. Ítar hál loi buzá no zane. Te bái, onorá ar uggwá video só, ibá hondilla hotornak video toi. Hár din Israelor military ókkol West Bank ot ziín asé gór. Toi ére goli goli óile raid ókkol goré ziín amma hámaká ek dinor mazé dui zon, fañs zon, só zon, maiyafuain, gurafuain, noóile kidnap goré, noóile mari féla raid gorár mazé, noóile endilla ze rasta ókkol asé, ére rasta ókkol kuri féla. Mane hár din Israelor settler ókkol ziín asé, public ókkol asé, inor gaar mazé hátiyar ókkol di, tará só goli goli. Illa onorá só video loi onorá abas no de, abas amma kessúr abas nai, sirif garir abas asé de, tolla onorá abas no de. Añí hoiyé na. Te etolla homodde bái endilla rus gorát asé, te bái Folostinor bái endilla dua gorí bái jar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái añár video hámaká share goríba, onorá report só, video só, hár tara sób loi onorá video banaire hóbor receive onoráre. Fúnai aijja report loi só, haillar gin loi só. Toi onorá hámaká añáre support goríba, añár video hámaká share gorí zaiba, yián añí acá gorí.